Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Arosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa Kabikulan.
lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikolan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksea. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, Mr. Hulbutana Manny Moksea sa Bicolnet TV.
si Manny Moxea sa programa Serbisyo Sin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Sin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Sin Reparo ngunyang pungaldaw kita nin Martes. Petsa 2 na kita ngunyan kang bulan na Hulyo, taon 2024. Sabayan po nindon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Re-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apwera yan kan mga pigpapabot man po ni Dodigding mga Reparo. Sa tuya po yan tatawa ng serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, July 2. Maligayang happy birthday. And happy na birthday pa sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan, ha? Dahil nga dito paglingawan sa kuyang perming togon, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, tawara man po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Amen. Sige po mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini ang sa indo pong servidor asin taga Reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa ngaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sendo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax,
And syempre mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Good morning kay Ma'am Nina Canyon, Maria Elena Yamamoto, Madam Eileen, Sir Javier Bunsa, kay classmate na Edwin Sistina, mga nakatutulo sa tuyangon yan. Pakipalo po kan sa muyang page sa BicolNet TV. Paki-like and share na lang tabi. Sir June Pagurugon, Paragon June De La Rosa, good morning tabi Sir June. Happy Fiesta Nuestra Señora de Salvacion dyan sa Huruan. Fiesta ko dyan sa Huruan. Happy Fiesta po sa mga taga Huruan TV. Sa patron po kang sa tuyang Kabikolan, Nuestra Señora de Salvacion. Yeah. Happy Fiesta po. Kay Bears with Leander is watching. Good morning. Paki-follow, paki-share sa tuyang programa. Live man po kita sa Facebook account kan sa indong lingkod. Manimok Sulbutana. Kumusta tabi ka mo? Martes na po ngunyan. Petsa dos na tulos kang July. Ano ini Sir Javier na halunan ko ta pag-arog na kining oras. May nakakabara. Karibaga so may nagagatol sa halunan ko ta. Sige akong igim-igim. Pag-arog na nagad kining oras. Pangyari. Anoon sa halunan. Masabutan kung ano nakabaradig din naman. Good morning tabi, pa-shoutout na tabi sa mga taga Bilya Apo para puto. Porok size, Mayon, Daraga Albay. Good morning sabi yan ni Ma'am Bers Buid Liander. Liandinar. Liandilar. Ayaw. Kay Madam Bongper Canosa na sige, nasa na ang gayon ni Madam? Sige, sana ang gayon. Sabi ni Sir John, kulang sa nangayaan sa gin. Gariyo. Gari kulang manangga din sa gin suwa. Kung bako gin tanlan. Agdaw na ko ni Ma'am Bongper Canosa, ta laban ako. Day ka man nga no'y naglulutab-lutab. Pag iya natabi si Javier ang mangyari, mapacheck up na kita kaya. Naglulutab-lutab kita. Yo. Tapos gusto mo na magkakanki mga malsong. Gari daw nga yan, naglulutab-lutab gari nga yan. Gusto ko magkakan nga yan, tabi manay Brenda Tapit ki mga malsong. Ya. Magpa-laboratory ka na kan kay manay Brenda. Positive Yeah. Anan mga reparo tangon yan. Hoy si Javier, day ka man ngun nakakaluwas adi. Iguana naman ki dagdag taas sa presyo po kan mga produktong petrolyo. Ano pa man ang asahan ta puros na baga pataas. Kang pitsa uno, so LPG naglangkaw. So gasolina na naman naglangkaw ngunyan aldaw. Ailing mo na. Sabi ni Madam Bongper Canosa, sain mo po ako agdahon Sir Mox. Masunod tulos ako sa motor. Ano ito? Masunod tulos ako sa motor.
sa pamabatabi, Mambong Per, masakay ka. Sabal-sabal naman ining sa halunan ko. Masabay ka pag galimbawa ngaya ang service ko so pamababaga. Pamabaguyod-guyod kang karabaw. Masakay ka. Problema ngaya kung maghanap ngaya kising ka mas nakulay ito. Problema yan. Ang luwas kan itao mo. So, ano ito? Chico? Tama ba? Chico? Anong Chico? So, apple, ano yan? Anong Chico? Apple Mingo ang apod kaya? Ano yan? Ito, may itom ka ito. Sabi ni Mang Bungper, ay muyahon ko sanay ako dyan. Gary matibayon si Mang Bungper minasunod. Star Apple nga. Dito sa pagkatarap ko, Star Apple pa. Salamat, Sir John. Hiling mo na. Ano sa tinaram ko? Apple Mingo. Pero tuminama sa Apple. Star Apple. Nya. Masirang bagayan na. Hindi na ako nakakatana kaya. Kanginat naman sa kataning midakol kaya. Pag naghinog na, violet ng kulay. Pag medyo bako pahinog, mapulot, madagta. Pero pag hinog na, puwerte. Nakatana ka na tabi, Mama Bongper ka no sa ki Star Apple. Sus, puwerte yun. Masabaw-sabaw bagay yan, ano? Masabaw-sabaw na may mapulot-pulot pero pag hinog na siya, sus Mariosip na sira. Kay Batis Rider, good morning. Sige hata, ano daw ta? Anon maray kaya ni tabi Mang Bumper kano sa kansa kuyang halunan ta? Sige na naman ang may nagbabara. Ano pa? Ang mga riparo tangon niya na Martes. Maray pa ini may 4 na centenarian digdi sa probinsya kang Albay ang nakaresibi na ning incentive hali po sa provincial government kang Albay. So apera kay tong 100,000 na maresibi igwa pa kipigtaw ang provincial government. Kung ika magkaedad nin sanggatos. Yeah. Ini si Mambungper ka no sa kung ano-ano tigtara mo. No. Mga naka mga nakabara sa mo. Agaring nga yamal nason nga pagapiyapon ni ka. Hinda ka. Ano ngayang mahal naso? Oy, mga tugang ang Albay Electric Cooperative. Nangapudan po sa publiko, dangugan nindo ini. I-report databi nindo sa mga nangahabas ki kuryente sa opisina ninda. Dahil dapat kipigpili-pilion. Dako po. Iusip databi nindo sa sendang opisina so mga nangahabas ki kuryente tabata malo ng bayad ang tangon niya.
Ako nga ni, ang kontador ko tabi, Mama Bongper Kanusa, ang kontador ko, gariso nakasidi baga, kaskasuno ng dalaga. Iling mo na yan. Bata maray so kontador ko, ta maluya ang dalagan. Sinarilidahan kang bago, kaskasunon logo. Gari ang teknik na ngunyan kang aliko, saralidahan tado ngayon yung mga dating kontador, ta mga maluyaon yan rabas. Salidahan kang bago, mga marabason. Bata ng paitay niya. Oy, maray pa naman sa National Capital Region mga tugang, ta may dagdag 35 centavos sa saindang minimum wage. Aprobado na inik ang Regional Tripartite Wages and Regulatory Board. Dagdag su sa indang minimum wage na 35 centavos. Ha? Dangog ka mo sa mga gustong mag-miyembros kang Philippine Army. Sobra tabi sa 4,500 na individual ang pigahanap ngunyang kang Philippine Army para panuan da tabi sa mga bakanting posisyon sa Armed Forces of the Philippines. Apply na ka mo. Malbaga ang sweldo ngunyang kang militar. Doble. Apply na ka mo. Oy, so proposed national budget para po sa taong 2025 maabot po sa 6.35 trilyon. Tirado naman kanan mapad. Nay ko po. Yan tabi ta mga tugang mga kabayanan, mga riparuhon tangon yan na Martes, apwerakan sa mga regular session dyan sa SB Bakakay, dyan sa Panlunsod ng Tabako, SB Malinaw, at dyan sa Pandalawigan. O pag Martes, may mga sesyon regular. Ta primerong sesyon ngunyan kang bulan, mahiling ta sa mga honorablita nakabarong. Nakabarong pagsisyon. Nakabarongon man ko ta na Sir John, kaya lang dahil man nagpupugawak sa sesyon. Dahil man nagtataram sa sesyon. Dahil man kitaram. Dahil baling yan, nakabarong, ta baka ngaya lamang magsweldo na. Pangyaring mga binuroto nindo yan. Pag-abot dyan sa sesyon, sigan tangad-tangad sana. Tapos pag medyo dahil nakipigururunan, makaskason mo na, move for adjournment. No. Nata, nakabarong baga ngayon kita. Alas 7:26. Mga tugang mga kabayan ng Philippine Standard Time, salamatan tanamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Nagtataraman baga ngayon Sir Mox, kaya lang permi uho. Ara mo Sir John, gusto ko sa mga araw ka na sesyon nganing may demokrasya, igwaman lamang ki ngaya nagkukontra. Kaya lang pag pig-urulayan gari perming scripted na puros na sa na-approve, ay daing kamugdakan magayuso may naghahapot. Ano ining pig-approbaranta para sa ini? Dahil nga na nasabutan, basta ngayon approve na. Ayan ang problema di. Wala ng check and balance. Sige sanang iriyo. Gayon manggirari, so igwaki opposition ta, at least mga tugang so proponent kay puhan mong maghanda kung may mga kahaputan. Tayo ka mo bagaan nagre-representar kan sa indong banwaan. Pero kung dahil na kinaghapot, ay approve na ta ngaya puros masa na kami magkaaralyado.
Ay, dahil kamugtakan niya. Dahil kipigapod na demokrasya tabi, Sir John. Yaw. Puro sana, amen. Oy, salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. Napo na lang nindo si Honorable Bridge Laudit. Siya po ang manager kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha. Along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners o dyan yan sa Rawis, Legazpi City, tabi Sir William Aparicio. Kaya sa mga naghahanap po kay dorm, boarding house o MBY Dormitory na tabi ka mo ha. Safe na safe po ka mo dyan. Salamat kay Madam Maylin, ingat tabi pirmi. Siyempre mga tugang kasabay man dyan, mag-aralgal na naman kita. Si Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Nalbay. May forever po sa Albay. Siyempre mga tugang kasabay taman dyan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. City Councilor Rener Burse, ang syudad ni Tabaco. Si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abilag kang Malinaw, and kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan ka mo magtaya sa Lotto, bako sa waiting. Yo, bako sa waiting. May chance lamang ka mo maging milyonaryo sa Lotto. Yo, mga tugang yan po ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Serbisyo Asin Ripa. Sige, alas 7:30 na. Kuwanta mo na tabi, Sir Javier, ang linya kang Pag-asa. Aramontan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nasa linya ng Pag-asa. Pag-asa, good morning! Isang magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong araw ng Tuesday, July 2, 2024. Unahin po muna natin yung mga weather systems na sa kasalukuyan nakakaapekto sa ilang bahagi ng ating bansa at posibleng magdulot ng maghapon na mga pag-ulan. Sa ngayon po, patuloy pa rin ang epekto ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Ito po yung pagsasalubong ng hangin mula sa northern at southern hemisphere. At yung pagsasalubong na hangin po nito ay posibleng magdulot ng mga kaulapan na magdadala naman ng mga kalat-kalat mga pagulan sa areas po ng Palawan at ilang bahagi ng Mindanao area. Sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, patuloy ang epekto ng easterlies. Ito naman po yung mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko. Although nakaapekto po sa may eastern sections ng Luzon at Visayas, asahan po natin sa nalalabing bahagi ng ating bansa, magpapatuloy pa rin yung mainit na panahon. Although may mga tsansa pa rin ng mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan, dulot naman ng mga localized thunderstorms, kadalasan po yan sa hapon o sa gabi. So monitoring lamang po tayo ng mga thunderstorm advisory na nilalabas po ng ating Pag-asa Regional Services Division. Sa ngayon po, wala din tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya for the next 2 to 3 days ay wala po tayong inaasahan na bagyo o low pressure area na makakaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Kaya asahan po natin magpapatuloy yung mainit na panahon sa malaking bahagi ng ating kapuluan, liban na lamang yung mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Sa magiging lagay po ng panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, gaya po ng nabanggit natin kanina, mainit na panahon pa rin ang inaasahan natin at may mga tsansa pa rin ng mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan kadalasan sa hapon o sa gabi dulot ng mga localized thunderstorms. At sa agwat naman po ng temperatura para dito sa Lawag, maglalaro mula 26 hanggang 33 degrees Celsius, 17 to 25 para naman sa Baguio City. Para sa Tuguegarao ay maglalaro mula 25 hanggang 35 degrees Celsius, maximum temperatures para sa Metro Manila aabot ng 33 degrees Celsius at 32 degrees Celsius naman maximum temperatures para sa Tagaytay at sa Legazpi City.
Samantalang sa nalalabing bahagi po ng ating bansa, gaya po ng nabanggit natin kanina, dulot ng epekto ng Intertropical Convergence Zone, nakakaapekto sa may Southern Mindanao as well as Palawan. Asahan po natin ang posibilidad ng mga kalat-kalat mga pulan para sa Palawan at Zamboanga Peninsula. Samantalang sa nalalabing bahagi po ng Visayas and Mindanao area, magpapatuloy pa rin po yung mainit na panahon, although mataas po yung tsansa ng mga localized thunderstorms, lalong-lalo na dito sa may area ng Western Visayas, kaya paniiyak po yung ating mga kababayan dyan sa mga posibilidad na malalakas na mga pag-ulan na posibleng magdulot ng mga pagbaha o pagguho ng lupa. Sa agwat naman po ng temperatura para dito sa Kalayaan Islands ay maglalaro mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Agwat naman po ng temperatura for Puerto Princesa, pati na rin sa mga piling syudad dito sa Visayas, maglalaro mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Agwat naman temperatura for Zamboanga, pati na rin sa Cagayan de Oro ay maglalaro mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. At para naman sa Metro Davao, maglalaro mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Sa kalagayan po ng ating karagatan, wala pa rin tayong gale warning na nakataas sa anumang baybayin ng ating bansa, kaya malaya pa rin makakapalaot yung ating mga kababayan, lalong-lalo na yung may mga maliit na sasakyang pandagat. Ngayong umaga, si Haring Araw ay sisikat ng 5:31 a.m. at lulubog mamayang 6:29 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts at ang aming website pag-asa.dust.gov.ph. At yan lamang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. O di mainit pa man po girarayda kita. Salamat tabi Pag-asa. Pero magayo na bareta taday man ki route ki panahon na nahiling pan Pag-asa no. Sige, thank you Lord. Kay Marichen, condolence kay Marichen si Chuidro ano si Chuidro na maaram na sa ibabaw kang kinabahan. Pero na edad ni Chuidro Marichen gari ano nakaabot si Chuidro ki Centenarian, nakaabot ki 100 years. Gari 100 years na si Pedro adi. Nakaabot ka na bagang 100 years may ma-receive ka ma. Inaano daw tabi Sir John kung makaabot man kita dyan. Egi condolence po sa pamilya Cano dyan sa poblasyon Malinaw ano, kay Marichen. Si Pedro Cano na maaram na po. Sige. Condolence na lang po sa bilog na pamilya, hali po sa programa. Oy, break tabi muna kita mga tugang ha, sa pagbabalik tapag irestoryahan tayo ni naman ng mga puros dagdag presyo. Ining mga nakalinya datang pag-irestoryahan, ngunyan pong Martes, Marichen. Pero edad ni Papa mo? Pero edad ni Chok Pedro? Aki pa ako, Chok Pedro na yan. Ayan mo yan bagang yan, aki ka pa man. Pero edad ni Chok Pedro, si Manong Rodelia on man magkapidaa. Abo ko kan mga kapi mo nga. Nakaka-cancer ang kape. Gusto ko supulang kabayo. Dahil ka man nangangagda. Permi kayaon sa seawall day ka man nangangagda. Ay 90 na si Chok Pedro. Iling mo na iyan. Dit na sa nakutang taon na di. Masanggatos na si Chok Pedro. Condolence sa sanahan. 90 years old si Chok Pedro Cano. Sa'y nakaburol tabi Marichen si Papa mo. Diyan man sana sa poblasyon. Diyan sa Indo. Sige ha, condolence sa sanatabi sa bilog na pamilya.
ni Chuk Pedro. Aki pa ko Chuk Pedro na yan. Pundo ka daw dyan, Manong Rodel. Mga tungkat ali mo dyan. Ano, mga ano iyan? Mga panganon, mga tungkat ali mong iyan. Uda kung igwang kipik tungkat ali mo iyan. Saan mo manggagamiton? Kung may tungkat ali iyan, saan mo manggagamiton iyan? Ailing mo naman. Pading Idmar Gambot, good morning tabi sa mo padi. Magkapida sabi ni Manong Rodel. Iyo. Ano daw ang itsura tatabi pading Idmar kung makaabot kita ki apod kini, makaabot kita sa 90 years old o kaya 100 years old. Ano daw ang itsura tadi? Regards po kay Colonel Manny Pinera. Tama hindi tabi. Ayos na ng apelyido niya di. Ano yan? Candy ba pa di? Tama ba? Colonel Manny Pinera? Ako lamang dinalar. Pinera. Good morning tabi sa mo, sir. Gandang umaga. Manong Rodel, tungkat ali mo, dahil mo man, saan mo man ang gamiton, pundo daw dyan. Agdown mo ako sa seawall. Magpaparos-paros lamang kita dumaan. Kaya lang dahil ka man nangangagda. Ayun, pero may kapalan niya ang dumaan. Sige, alas 7:40 tabi. Madali sana ha, ma-break mo na kita. Commercial tabi mo na kita. Sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Ni Moxea sa programa Serbisyo TV. Serbisyo asin reparo. Kaimahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita, Coach Monil Calyos, sa satuyang programa alas 7:44 Philippine Standard Time. Oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Oras na yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malina. So, balik na po kita mga tugang mga kabayan sa programa. Ako mapugirarya sa indong lingkod. Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana ngunyan pong aldaw kita nin Martes. Petsa Diyos na kita kang Hulyo taon 2024. Sige, doro-diretso na po kita. Serbisyo asin reparo. Kaimahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Di may good news naman ngunyan sa mga motorista. Ano nga yung good news? May paglangkaw na naman tabi kan mga produktong petrolyo. Numaray ini si Manong Rodelta. Permin may sponsor sa sayang BMW. Perming may pajikas ini. Kaya din problema sa lumangkaw man ang presyo kan mga produktong petrolyo. Si Manong Rodel, din problema ta may jikas ini permi. Sa gasolina, Sus Maria, 95 centavos, halos piso. Halos piso na naman ang idadagdag ngunyan aldaw. Effective July 2. 95 centavos sa gasolina, sa diesel 65 centavos, and sa kerosene 35 centavos per liter. Yugon mo yan. May paglangkaw na naman. Gari abo ko na kayo ni tabi mamlit lonad sa bihikulo. Gari maburbisiklita na sana ako. Kung bako maglalakaw na sana ako. Maray pa so paglakaw ta, naka-ersisyo ka na, nakatipid ka pa. Yan ang maray. Naka-exercise ka na, nakatipid ka pa. Saing ka pa, maglakaw ka na sana. Kang mga inot baganganing panahon dahil man ki mga lunadan. Nagralakaw sa na kay tantawo, pero hindi nga mga healthyhon kay tantawo. Ngunyan, para aranihon ang lakawon,
mamotor. Ngaya, duman daw ngaya no isa saod, bakal daw ngaya kiasin. Masang kay sa motor, tama bakal kiasin, para auto man sana sa inutan. Kung bako, kwaon sa iyang paligid na kutsiman ngaya, di mabakal kiasin, auto man sana sa inutan, magamit pa kibikulo. Igpasanay ta subuhay ta sa kahugaka na di. Kaito, mas kera yun ang saudan mo, obligado ka, malakaw ka talaga. Kaya kang kapanahonan ka ito databi mamlet, simanal sana ang pag saod. Ngaya sarong bisis magsaod sa saron si mana, ibiyo-biyo na ninda. Tarayon ngaya ang saudan, harayon ang banwa. Bako, kang inot na panahon. Ang importantihon man sana kay itong sahog na pigbabakal kan sa tuyang mga kababayan, asin. Dahil kay iba, basta may bagas, may asin, okay na. Tapos palang asukar, kape. Yan ang pinaka-importantihon kay itong pigbabakal. Mala nga ni kay ito sabi sa mga taga, masain ka ngayon, oy. Mapabanwa ngaya ako tabi tiyo. Maano ka sa banwa? Mabakal ngaya akong asin. Importante yun kayo to tabi mamlet yap agire ang asin. Pag nakadakop kayo to kibaboy ramo, iasinan sana. Iyan sa pig-apod na adobo sa asin. Importante yun na Ricardo kayo to asin. Sir Javier. Ngaya, dahil kiisira, may nyog, so tinangkuan na nyog, so naguhulog baga ang nyog pag alang na, paglaya na. Manangko ka daw ngaya dyan sa pagkaan sa puon kan mga nyog. Di mahanap ka man kan sa mga nagtarakdag na nyog, iyo ang supigapod na tinangkuan na nyog. Bubunutan, tapos bubuhangon. Kudkud daw ngaya dyan si Javier ki sa kalibkib sana. Kudkud man si Javier sa kalibkib sana. So dahil man iubos ka kudkud aso sarong buok na nyog. So saro sa ng side. Tapos pakakudkod kay to tabi musang siren. Maray naga sa imo. Pagkakudkod kidiit kukaon sa kinudkod. Papagaon maluwag mainito na maluto, madamaylin. Mainito na maluto, so nag-aso-aso pa baga. Nalag sa plato. Waon so kinudkod nakalibkib na nyo. Papagaon duman sa ibabaw kang mainito na maluto. Papagaon duman, sugan na tok, iyo ang isasabaw niya duman sa mainito na maluto. Tapos, wiwisikan ki asin. Ay, abaakan na pertihuno na yan. Grabe na ang kaon ka ito. Pandiurag ng kaunon iyan ka ito. Iyon sira asin. Tapos so kinudkod na nyog. Yun yan. Kaya kay ito, tihon kay ito ang asin. Importante yun ang asin kay ito. Dawa dahi kay iba. Kay ito, dahi pa man nagkakarapiso iba. Lakad bulan sana. Pag gusto man nga ki medyo maurag-urag na iinuman pagkaaga, sulaya. Yeah. Matultog kilaya. Lulutuon sulaya. Pertin ang rup-rup kaya. Kan ka mapanahon niya. Pero ngunyan iba na. Kaya napapadali ang buhay kang tao. Iguana ki mga pampalasa. Ata ng iguana ki pampalasa. Babanatan pa kang bitchin. May mga nor cubes pa. Isus Maria si pampigkakarakantangon niya. Tapos kakaunon tapaso. Urig na 2 bulan sa nainataman.
Dakulao na surig. Kargado ki mga bulong, ang pigpakaon sa mga page, tapos kumpleto di ineksyon pa. Tapos kakaonon taman. Jackpot kita. Maray na agatabi, Sir Mok, sabi ni Ma'am Anita Aquino. Nyugon mo ya. Ang pigkakarakanta sa mga instant, mga kaskason sa pagpadarakula. Kaya ilinga kita. Hilinga nagkakagardan mo niyan. Arakiunon pa. So 45 days, dahil na nagpo 45 days, 30 days pa sana, pwede na. Ilinga na po nindo. Magayon ko ta kung ibalik ta so lifestyle ta kang mga inot na panahon ko, di gariday naman. Dahil na nga na ako nakakakuha niyang kibayawas. Sila na ako maghanap kibayawas na sa sentro. Wala na may tanom na bayawas na pag medyo malain ang tulak mo, kumaka ki ugbos kibayawas, lagaon mo, iyong inumon mo. Wala na kundi pisilon. Mga lakad bulan na yan, dahil ka na makakakuha. Wala na, dipisilo na ngunyan. Naabutan ko ka ito, tinutong na bugas ang kape. Makonsuelo ka ito pag kita baga ka ito gari, ang mga magurang takatuso. Pag nagtutong ki bagas, bata dahil manantig sa sarara baga. Ang pag-inom mo ki kape, sabay so tinutong. Dapat pigsasara yan. Nako ka ito, naginuman ako kayan. Natado taday sinara. Di, malainon baga sa halunan. Pag nainom mo, so, tinutong na bagas. Dapat tigsasara yan. Pigsara sa lampin o kaya sa bado. Nganing swabe man lamang ang pag-inom mo. Dahil ka ito, dahil asukar. Pure sa na iyan na bagas. Kaya ito, pag halimbawa, nag-abo-abo ka, tiguro kalintura ka, pamasmahon ka, matutong ki bagas, masalod ki tubig sa uran. Pag nagsalod na ki tubig sa uran, pahimasmahon ka. Ang pagkaaga ka, mapresko ng buhay mo. Dahil man kayo ki mga hospital pa. Pero ngunyan pag medyo malain ang buhay mo, ay darana ngayon hindi ako sa ospital, taba ka matigbak ako. Ang problema, pag dara sa ospital sa imo, matitigbak ka pag abot kang bill pa sana, matigbak ka na. Ay, nahiling mo na. Dahil bali na nagtitios, basta dakol ang asin sa harong, Sir Idol. Survive na lalay ang buhay. Yung pinaka-importante yun talaga ka ito. Mawara na ang gabos basta may asin. So tunganing dahon bagang sumalsom, lubas. Masira mo na yan. Iyan ang gibon mong garisalad. So lubas. Si Javier, iasinan sa ang lubas na iyan, pertihunon ng kauno. So tigpapaalasum tabaga ka ito sa mga pigluluto ta. Dahil man ka ito ki mga suwa. Yung ka ito iba, yan na lubas. Sampalok, uyo yan. Pero hilingan na ngunyan nindo, dahil na ki mga arog ka nakahoy. Sa sentro ka ito, dakol pang mga apod ka, sampalok, ngunyang garidaina. Naiba na ngunyan sa mga kahoy. So sampalok ito, narumduman ko ang sampalok. So ugbos kan sampalok, pig kakarigos yan sa mga aki. So bago bagang mag-aki, narumduman ko pa ito. Pag nagpakulo ki tubig, tiglalagan ki apod kini dahon king sampalok. So labas pa baga, so ugbon pang ano pod ka. So dahon kan sampalok na ubos pa. Pig lalaga iyan, tig kakarigos iyan. Ibahon na ngunya na di.
Kaya ito, pag medyo malain ang pagmati mo, mga herbal sana. Mainom ka, malaga ka kidahon, mga epektibo ho. Kaya baga kita ngunyan hilingan, nagbabalik na sa, ang mga bulong tangon niya, nagbabalik sa herbal. Igwa na nga kita ki mga rulagundi. Tanan, mas maurag sa mga kanginot na panom, binarago kaya nito. Dipisil na ngunyan makahiling ki mga arog kaya so mga nagagamit na baga. Kaya ito sa mga eskwelahan kaya ito kang elementary kami. Pig-obliga kaya ito na igwa ki medicinal garden. Ang mga eskwela. Indang ngunyan ko igwa pa man. Bihira na akong mga eskwelahan na igwa nga ki medicinal garden. Kasi kang inot, pag may nagkukulog kay itong tulak kang mga kaklase, minako asa na duman kung isinsya nito, sumapaiton baga. Isinsya, dahon kang isinsya, apod ka ito. May tuba kung ano-ano. Pag nagkulog sa tulak, mako aduman kidahon, ilalag sa mainit na tubig, ipapainom, garisa namin na uyok. Oregano, mga arog kaya. O ngunyan, inda sa nasa eskwelahan ko, igwa pa man ki mga pig-apod na medicinal garden. Importante yun yan, mga pang first aid. Ngunyan, iba na. Paingurag ng bulong, kaya lang dahil masigurado sa bulong na kung itong bulong na binakalta, kung tunay, malay mo so pigbakaltang bulong, gari, para chok man sana itong pinatagas. Iyo. May mga bulong baga kitang pig-iinom na. Sige nga kung inom kibulong, dahil man niya ako kinamamati, nakarahayan. Dahil man kita nakasigurado, na antig babakal tang bulong, siguradong bulong ng gadiyan. Malay mo kung so pinatagas man sa naiyan na chok, pinatagas na arena, ang mga bulong bagarog kaya. Bako? Sige ko na ngayang inom kibulong saron simana na dahil man yan nahali ang ano ko. Ibig sabihin, mga tugang, baka pikian sa imong bulong na piginom. Bata dakulo na bagangon niya na mga drugstore, aday ta masabutan kung may mga nakakalusot na mga bulong na piki. Nagka-problema na bagarog kaya, may mga bulong na piki, ilinga nga yahaw, tunawon, linga ta nagralataw nga ya, chok baga nga ya, susabon nga ni bagang powder, ilinga nga ya ni dota chok. Sige tag inom kibulog, dahil ba nararaha, ito palang chok. Iling na nindo ya. May mga tawong nag-iinom ki arog kaya, may mga tawong nagigibok ki mga arog kaya, so mga halang ang kaluluwa. Takitaman, babakalon taman, pagbakalta, dahil ta sigurado kung ano yan, basta sinabing arog kan so bakalon ta, iinom taman, dahil ta masigurado. Isinsyang buhay ito, tama, so isinsyang buhay. O yan, natigahanap ko kunyan, kang nakaagi-bagang simana, nagparakulog sa tulako, sain ang igwa ka iyan? Name. Nakalibot ako sa sarong barangay, nagkapirang barangay, dain ako kinakukuha. Kaito, ang mga harong, perming igwang arog kaya, may lakad bulan, may isinsya, may oregano, kung ano-ano. Pero ngunyan dain na. Aram nindo kung ano ang tinaranom. Sus Maria Josep. So mga plantita-plantito, ang irinilipat. Sinalidaan kay mga plantito-plantita na dapat so arog kay itong pag may emergency, may makuhaan kang bulong. O day, ikaman nga ni ngaya baga, ang tinanom mo, mari ang tinanom ko, bako so ano, puros gulayon ang tanom ko. Maski sa masitira sana, igwa akong tanlad, igwa ako ki kamatis, igwa ako ki suwa, may pichay ako, may talong. Yan tigtatanom ko sa masitira. Hindi ako nagtatanom kay mga flower. Pero kanginot nagkahilig na kuta ako. Nagkahilig na kuta ako sa mga flower. Kaya lang susaro kong gura mo yung si Rabier, gariya ko, namamalisyan ko pag nagiinom ako sa baso,
Nagsusuway sa sarong guramoy ko. Gariya ko, punduhon ko ang pagpaparatanom-tanom kay flower ta delikado. Nagsusuway sa kuyang guramoy. Susaro. Pag nag-inom ako sa baso, nyarog kay ni, sample. Nagsusuway susaro. Ano niya, arog nagad ka no, ay ano ini? Dapat baga pag nag-inom, arog kayan ba ko? Kumpleto. Nakakapot dyan. Nagtanom-tanom ako kay flower. Pag nag-inom ako, ay nagsusuway susaro. May nakamali siya sa ko. Ano nga yan, balita nagsusuway ang sarong guramoy mo? Pinundo ko baga. Tama kaya ako pag-abot pira pang simana, pira pang bulan. Pagsarabayan o susakuyang guramoy. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sabi ni Ma'am Anita, ngunyan, mahiling sa garden sa ng school, puro tabi gulayon ang tanom. Okay yan. Okay man yan. Ang kalunggay baga nga ni bulong man yan. Okay yan. Kaysa mga flower, ako bilib sa mga flower na yan eh. Okay yan. Kaya lang, ang problema naman sa eskwelahan, pag may mga tanom kang gulayon, ang pag-urulian kan mga estudyante, babanatanan kan sa mga kataraning na barangay, basun man sa naya. Ata daw kita, matibay kita manguahang kibako ta. Nga tataday lugod ka mo minataranaw. Ilingon mo alimbawa ngaya dyan sa school garden, may kalunggay, mailing mo, aranit na. Aranit na yan. Hirak man ka nagtaranaw. Sabi sa ko ni Musang Siren, delikadong maging mayla. Pinundo ko, nagsusuway susaro kong guramoy. Pinundo ko na pagtanom ko kay mga flower nagsusuway susaro kong guramoy. Baka pag naguli si Madam Maylin, mahiling ni Madam Maylin, susaro kong guramoy, nagsusuway. Ano nga yan nangyari sa imo? Nga nagsusuway ang saro mong guramoy. Baka ma-recruit ka ngaya. Sige. 8:05 na tabi mga tugang. Break muna kita ha. Tataw. Pag-urulayan tayo ng pangapunan kang aliko sa publiko na i-report da sa sendang opisina. So, mga nahiling tayo nangara baski kuryente. Iyo. Tamay na, dakop na bagang kapitan. Kapitan, baski kuryente. Iyo. Tapos ining dakol ngo niya na pig-recruit ang Armed Forces of the Philippines. Kaipuan databi ki sobra sa 4,000 na individual. Pigahanap ngo niyan kang Philippine Army para punuan databi subakanting posisyon sa Armed Forces of the Philippines. Kaya mga po dyan, mahilig, magdangog ka mo at yan hata itaw taso kung saan ka mo ma-apply tadig di sa Bicol igwa ki-schedule, may exam yan, so apsat dangog ka mo tanganing maraman nindo kung saan ka mo madaman. Sige, sa pagbabalik po kang programa iyan mga tugang mga kabayan, sarabay po muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan,
natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal.
Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Ani Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Abalik na tabi kita mga tugang sa programa alas 8:13 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan, hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana po yan makuha dyan yan sa pagitan kan UST and Mariners. Along National Road dyan sa Rawis, Legazpi City, kaya sa mga naghanap po kay dorm, boarding house, MBY Dormitory na tabi ka mo ha. Safe na safe po ka mo dyan. Ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Rener Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Siyempre yaon man dyan ng Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. Thank you. Sige. Mga tugang balik po ang sa indong lingkod. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Kanyang pongal daw kita nin Martes sa Petsa Dos na kang Hulyo taon 2024. Kaskaso ng panahon ha. Kaya magpreparar, maghanda. Halos mga tugang kabangaan na kita ha. Halos sobra na sa kabangaan kita kang taon. Katapos kaining July, August, tapos kang Agosto, bare months na. Pag bare months na, mga tugang, may madadangog na naman kita kaya na mga nagkakarol. As kasuno ng panahon. Precious Saddam, good morning. Sige po, Doro, diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. O di mga tugang, mabuhay po ining nagkaapat na centenarian kang probinsya ni Nalbay. Yo? Igwa po ki apat na centenarian ang personal na pong abot kang Provincial Social Welfare and Development Office o PSWD. Ito pong 50,000 de pesos na cash incentive para po duman sa apat na centenarian kang probinsya ni Nalbay. Kay Ma'am Jing na siya dyan sa PSWD. So, personal na po ninda yan abot duman sa apat. So, 50,000 pesos. Apwera po yan kanso matatanggap pa po nindang 100,000. So, cash incentive bagay ininahali po sa Department of Social Welfare and Development o kaya DSWD. Na nakabase po ini sa Republic Act 10868 o ining pigapod na Centenarian Act of 2016 na may mandatong magtaonin dugang na benepisyo asin pribilehiyo sa mga senior citizen na nag-aabot na sa edad na sanggatos. Ma'am Nilda Chavez Azores. So parte ni tabi kang pagtaumanin na importansya duman sa mga naging kontribusyon
kang satuyang mga senior citizen sa tuyang komunidad na karapat dapat ba na matawanin insentibo. Yo? So, apera kang 50,000 na pigtatao man kang provincial government kang albay, igwa man nugad nagtatao man ng LGU, apera kang so 100,000 sa probinsya igwa ki 50,000. Yo? Apera kang 100,000 na makukuha kang nakasanggatos na edad, sa probinsya igwa ki 50,000 province sa Balbay. Ngunyan sa mga munisipyo igwaman, garigwaman na pigtatawaan mga LGU. Siguro 20 o 10,000 ang pigtatao man. Duman sa nakakaabot na centenarian, nakakaabot na 100 years na mga senior citizen. So, saro dyan sa mga nakaresibe, hali po duman sa barangay poblasyon kang Rapu-Rapu. So, saro, taga Legazpi. Dyan sa Washington Drive. So, saro sa Bakakay. Taga Bakakay, San Pablo kan Bakakay, and Susaro taga dyan po sa Salvacion kan Santo Domingo. So apat pong mga centenarian kang probinsya kang Albay ang naresibi na ninda so sa indang 50,000 na cash incentive hali po sa provincial government kang probinsya nin Albay. Serbisyo asin reparo kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Di mabuhay tabi ka mo mga senior citizen. Sayang si Chu Pedro Cano, 90 years old na pala si Chu Pedro, kaya lang binawian na po kan sayang hiram na buhay. Di paano kayan? Dahil nabot ni Chu Pedro sa centenarian, di sayang. Okay. So, digdi kita, lipat kita kibang istorya, maski iururagan kita sa aliko, siguro, tabangan tama ng gadso aliko, takitama sa na nagbabayad kay ni, pag mahiling taso kabarangay ta, na nanghabas ki kuryente, iusip ta sa aliko. Araw ka na, so kapitan nga, sarong kapitan dyan na sa Malinaw na adako. Aloy na pala nito, na permi nang nadadakop na nga baski kuryente. Bako, noy, abuton ta daw ang 100 years, inda sana si Rabier. Dako magpapare-stress man sana kita, gariday ta kayang abuton manangga. Okay. Sabi mga tugang kang aliko, ta seryoso da tabi ang kampanya ngunyang kang aliko sa mga illegal na may daya sa paggamit ki kuryente, digdi po sa probinsya kang Albay. So, nangangapudan po sa publiko na i-report da tabi ang mahihiling na may pagbalgar sa anti-pilferage law, siring kang illegal na paggamit nin kuryente. I-report databi sa indang opisina. Saro da po ini sa kausa nin sulo, overloading, asin pagtaas po sa bayaran sa kuryente o kaya systems lost. Di, so pighabas nindang kuryente, so mga mabas kay kuryente, pigpapatong po yan sa mga konsumo ta. So kita po kayan ang mabayad sa mga konsumidores kang aliko. Ngunyan, paano pigsasabi kang alikong nalulugi sinda? Napigpapatong po sa tuya, so mga hinarabas na kuryente, pigpapatong sa membros konsumidores, kita nagbigbabayadan ta. Tapos sasabihin kang aliko, lugi sinda. Tadakol ang naghahabas ki kuryente, pero so hinabas na kuryente, pigbabayadan ta. Paano malugi iyan? Angon yan, na. Halimbawa, nadakop ka.
na nangabas kay kuryente, ngunyan, o di, may mga babayadan, so inabas, so nangabas. Sain mapapaduman, so binayad kang hinabas, so kinonsumo niya, so nangabas. Sain mapapaduman itong binayad niya? Nabayad ta na so systems loss. Sain mapapaduman ito? Kaya nagpuputok mga transformer ta overload. Iyon na nga ni. Ta. So nang habas ki kuryente, dahil man iyan matipid paggamit ki kuryente, ta. Libre nga ni. Dawa isaksak mo dyan kung ano pang mga appliances, kung welding, kung ano pa man iyan. Dahil kang pakiaram ta. Dahil ka man naghahadit na malang ko subayadan mo, ta naghabas ka nga ni ki kuryente. Ang resulta, mau-overload so transformer, maputok so transformer, daramay-damay gabos. Yeah? Oh. Ngunyan, ang sabi-tabi Ma'am G. Balyaran, tabangan ta. Iusip ta sa aliko, sa opisina kang aliko, kung may nahiling kitang nangahabas ki kuryente. Bayay sa nangayasin na. Iururagan kita sa aliko, adi. Iururagan. Oh. Dapat databi masabutan tulos kang gabos na i-report sa barangay o kaya sa aliko. Nganing mahiling da ang mga paggamit ng illegal na connection, as in pagdaya sa paggamit kang kuryente. Dakula databi ang magiging libuta na mapabawasan so singil ta sa systems loss. So dudunong. Nga ta mausip ka man daw tabi prime stick regalado na iuragan ka nga ni sa aliko. Ako nga ni dit pa kung uragan ta. Nagdaman ako sa opisina, pig-report ko nga ni so problema ko. Pag may concern ka na dapat aksyonan man tulos ninda, Biyernes pa ako nagdaman. Daibaga, nagbiyernes, Sabado, Domingo. Kasud, di naman ko naman, nagpa-follow up giraray ako. Ang bill ko sa kuryente ngunyan, gari ako sa igwang mall, gari ako sa igwang welding shop, puon sa nakangso, binaragwan sa mga kontador, ilinaag sa poste, nahalangkawon, ngunyan so, konsumo ko sa kuryente, makaskaso. Samantalang dahil man ako nagdagdag ki appliances, nagbawas nga ni ilugod ako, nagtipid ako sa paggamit ki kuryente, lalong naglangkaw sa konsumo ko. Sabi ko, napauno. Sabi ka nag-inspeksyon, okay ba niya sir ang kontador mo? Okay mo yan na marabason? No. Okay ba niya sir ang kontador mo? Dahil problema yan. Abo mo nga ka na dakol permi ang bayadan mo. Amog-amog ka permi. Sabi ko, hilingan nindo so inali nindong kontador sa kuya. Hilingan nindo so mga bill ko ka ito. Tampig babayadan ko ka ito. Halangkaw na ang 2,000 sa sarumbulan. Ungon yan, uminabot ki 7,000. Jackpot! Maray lamang kung arog ka ng istorya, kung mapapasakuya yan, napigbabayad kong iya. Dawa pa bulan-bulan maglangkawan, basta sa kuya na yan. Pero gariba ko naman makatarungan ng arog ka yan. Okay man nga ang kontador mo, tabago na nga yan. Dahil daw tabi si Javier na, tinuyo talaga na, saralidahan ta daw nga yan iki mga makaskas na kontador.
Maski ngaya o cellphone, nagcha-charge ka ki cellphone, kaso nandalagan kang kontador mo. Bako daw arog kaya. Good bo yan na. Dakulo na nagrereklamo kang binara gusto, metro. So dati may metro ngaya, okay man. Dahil man kiraot ito. Sinaralidahan ki mga bagong metro na mga marabason. O yung niya, saan kita mareklamo kayo ni? Pag nagreklamo kita sa aliko, mataram, okay ba niya dahil man ki problema? Dahil problema, tapabor sa indo. Dahil man ki problema nga di pabor kaya sa inda. Kaya maisip ko, maray kayo ni mga bas man lugod. No. Sabi kang barkada ko, wag jigo, may batas tayo. Maray kong mausip ka sa aliko, ilibre ka sa budget. Yun na nga ni si Javier. Limbawa ka mag-usip, anong insentibo man ang makukuha mo. Maray ko ta, kung ngaya mag-usip ka, ilibre ka lamang sa bayad. Nahiling, dan problema ta. Grabe itatabang ta sa aliko, pero kita, dahil man kita pigtatabangan kang aliko. Magreklamo na sana sa paros. At ining problema ta. Grabe ng problema ta digdi sa albay. Ining serbisyo kang aliko, napapuro palso. Sus Maria Josep. Ungon niya, sisay kaya nang dapat magtabang sa tuya. Dahil baga. Dahil kuro kaaralo baga. Dahil ka kaibang magini mo, kundi magbayad ta, kundi ka magbayad, puputulan ka. Sinda ang gobyerno. Yun na nagbubuot sa aliko. Mala pa sana, maray nga kaya ni puros na inin mga harong na ini pakaras kasot ang kontador. Nganing makajakpat kita sa singil. Sabi ko na nga ni kung pag-aadalan ninda. So konsumo ko kan mga nakaaging bulan na daipapig babaguan sumitro ko, mahiling ninda may average ninda, nahuni man sa nang pigagastos me. Nagbawas na nga ni ako, dahil ko na nga ni tabi mamji balyaran piggagamit so electric chair ko. Dahil ko na pigagamit so electric chair ko. Di kuryente baga ito. Dahil na ako nagamit lugod ki mga disaksak sa kuryente, lalo lugod daglang kauso sa kuyang bayadan. Bayaan ta na sudaglang kauso rate. Ang punto ko, nagdagdag na konsumo kong kilowatt hour. Nasamantalang kang inot, dahil man ako nakakaabot sa araw, kuyugon mo, nakakonsumo ako ki 500 kilowatt hour sa saron bulan. Ano ako, may welding machine, may welding shop. Salbata ng pahit ini. Kaya sabi kang okay man niya sir ang kontador mo. Okay nga ni ang kontador. Yan baga binaraguhan nindo. Okay man niya ang kontador mo. Normal man niya. Piko kumpara ko kaya suinot na kontador tapos sungon niya na bagong ilinaag ninda. Nya nga parehas man sana iyan na kontador. Nga tatamarabason ang kontador nindo niyan kaysa sa dating kontador. Ay paano nga sir bago ini? Yugon mo yan. Angon niya, sisay kaya nan taon solusyon sa tuya. Tapos mga ngapudan ka muna, tabangan ka muna, i-report sa mga nangarabas ki kuryente sendo. Maray, lugod ka nangarabas, lugod ka boss, maray pa. No. Wag. Wag, Sir Erwin Candasa, may batas tayo. Iyo. Ang punto taman ko ta na pag-arog kaning may concern man kita, aksyonan man. Ngunyan sabi ko, baka ya ako may problema ang kontador na iyan na linag nindo. Baka ya ako may problema iyan. Sabi sa kuya kanso naghiling, ma-request ka ngaya ka ini sir.
Tapos ngaya, ikakalibrit ngayon, day kalugod ngayon kuryente, litsumas na gari ko badulang dos por dos. Ayugon mo yan. Piperwisyon ka. Day ngaya, tamatangkas kayo ng kontador, ititesting nga ngunyan, day kang kuryente. Mga pirang simana yan. Uyug-uyugon mo ah. No. Sa lumpata ng... Gari ko musang siren badulan kang 45 ko. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ay, hindi. So, dahil kita kiibang maginibo na. Ako unta na naarog na ka ng sa tuyang gastos. Arog na ka ng sa tuyang babayadan. Hinay ko po. O, paano kayo ni? Salvatana mo ito. Ay, so pighanap-hanapan mo so pananom mong kamuti duman, mapapaduman sa aliko. Gabos na kita mo sa pagtanom mo kikamuti, duman sa naman papaduman sa pagbayad mo sa kuryente. Makatarungan ba yan na arog kaya? Na dati ang konsumo, dahil nga nagdo-2,000. Dahil nga nagdo-2,000 ang pigbabayadan ko sa kuryente tabi, Ma'am G. Balyaran. Pirang taon, pirang dekada, arog kansa ng konsumo ko. Ngunyan, dahil man ako nagdagdag ki gamit, nagbawas lugod gani ako, lalong naglangkaw. Salbatana. Tapos ngunyan, ipachiko da sa kontador ko, ma-request da ako. Tapos, testingon da sa kontador ko, mawawaran ka ngaya sir ki kuryente. Mga pirang simana pati ngaya yan. No. Patana. ang mangyayari kayan, ako anado sa nangyayasir, tapaburman ang samuya na alang ko ang pigbabayadan mo. Paburbagan sa aliko. Paburbaga sa inda. Narelagod kayo ni maglag kay mother meter tapos mag-submeter ako tanganing mailing ta. May problema baka may problema sumitro. Saro yun nasa ng pinakano ko. Salidahan sumitro. Pero kung ma-request pa ako tapos mawaran ako kay kuryente, piperwisyonin ako buisit. No. Iyogon mong mga rason niyan. Ang gusto sabihin, dahil ka nakiibang magiginibo, kundi ako una yan. Iyogon mo, pigpadisganar baga ako na, ay ako, pwedeng pa salidaan ko ang metro ko. Ma-request ka ngayon, sir. Kundi ngayon, pag tangkason niyan, perang aldaw ka ngayon kandang kuryente, iyogon mo yan. Gari ka mas na subig sa, bae na, ako na yan, tayo na yan. Kami nga ni 2K man ang bill pag pigdaog may paso may aircon. Okay lang ako, maski 2,000 okay pa ako, pero kung 7,000 na, gari na ako kan may welding shop. Okay pa sa kwan 2,000. Kang inot, labisan ng 1,000, mga 1,500, 1,300. Bihira ako maglabing 2,000. Ngunyan, na triple susingil kang kuryente sa kota, 7,000 na. Maray lamang kung ang nagbabayad sa ko, so local government unit, libre. No. Ay, hindi. Tapos sabi ko, baka yako ang metro may problema. Dahil man nga sir na problema ang metro. O gari bagaso, ano daw nga sir kung, gari bagaso, gari paboran man ko ta nga limbawa ko na
tigtataw ko na sa indahon ni ang dati kon mga konsumo. Ano daw man ang ganyan, sir? Baka raw ang metro. Bako lamang so arog ka na sasabihin sa imo. Kundi, tama man niya, sir. Okay man. Ngunyan, sabi ko, pwedeng papalitan kami. Ma-request ka nga kan, sir. Tapos, mawarang kaki-kuryente. Urogan mo mga pamahit na ya. Ang mga tatara mo na arog ka, ibig sabihin, daay na. Daay ka naki-choice, kundi tanggapon mo na yan. Tayo na yan. Urogan mo yan. Isus Maria Joseph, sabi ko. So, arog palang kaya, di tatanggapon mo na sana. Na bulan-bulan, maglalangkaw ang bayadan mo. Pinaapat ko nga ning bulan, tatig-adalan ko nga ni, so pimirong bulan, 3,000. Okay pa ako, nag 3,000. Sunod na bulan, nag 4,000. Sunod, nagbabawas ako every month nagbabawas ako kikonsumo, nagbarakal nga na ako ki mga solar na. Otro bulan, nagbawas ako, nag 5,000. So, pang-apat ng bulan ng unyan, Sus Maria Joseph, ta 7,000 na. Tulo na sa nang bumbilya ang pigpailaw ko. Halos duwang oras na nga ni ang pig nakaon sa kuryente so bumbilya ta, puros da solar. Ang mga patinti ko solar na. Lalo lugod-lumi ang sugang konsumo mi. Ay, salbata ng pahit ini. Iyan, ang tigasabi ta. Ano na yan? Paano na kita? Ay, hindi. Ayun kayo ni magreklamo. Nagdaman ka na nga ni sa opisina, yung manlalay. Gari baga so, nakuha na sa nangayan, sir ta. Iyo, nangayayan. Alas 8:39. Ege. Ilingon, tata, may saro pa akong opsyon. Ikaw ron ko mananggad sa barkada kong board. So, board of director. Baka ako matabangan mo ako. Ang gusto ko talaga, last na gari magiging solusyon sa problema ko, baguan sumitro. Ngunyan, pag binaguan sumitro, na yung manggiraray, ay may problema na sa mga metro ngunyan na bago. Gari baga so, maggibo ka mo, maglag ka mo ki mga metro ngunyan, so undesign, so pass forward. So permission na makaskas, nga ni makajakpat kita. Parehas yan kan so, ngayon metro ban sa tubig, nagtataririk, dahil man kitubig na nagluluwas, paros man sana. Iyo, narugan kaya, ang metro baga kan tubig, naikot yan, maski warang tubig, maski parusa na, naikot yan. Baka arog na ka ng design kang kontador ngunyan, kang aliko. Dahil man kinaglalaog na kuryente, dahil man kitig ko konsumo kuryente, nagkukonsumo. Baka iyo yan arog kaya. Ako nga ni, sa Taytay, sarong freezer, nagagana, sarong rep, pagkabanggi, ma-aircon, ang pigbaba. Yun na nga ni, tabi si Javier, okay pa ako dyan sa mga arugan, mga 3-5. Ilingon mo ha. Kaya nga ni, nagapot-hapot naman ako, pero ang tigbabaya, sabi ko, nagapot ako sa iba. Ayan niya kung harong nito, pero ang tigbabayadan nindo. Alang ka humingi sir, mga 3,000. Yak anon mga ano nindo, may freezer nga kami, may rep, may TV, nag-aircon pa nga yan nga kami. Pero ngayon, dahil man nagka 4,000 ang bayadan may, yugon mo yan. Ako dahil akong aircon, saro-surip ko, puros electric pan, mga tulong electric pan. Ang bill ko, 17,000. Salbatana. Puon sa nakang binaguso, metro. O kaya kung i-analyze kang aliko, ang pigreklamo ko may basihan. Dati, suluma pa, na kontador, bako man arog kayan ang konsumo ko. Ngunya na sa nang binago nindo sa kontador. Dahil man ako nagdagdag nga, takang bago sa kontador, nagparalag ako kay ibang mga appliances daya. Nagbawas na nga ni ako, dahil na nga ni ako nag-rice cooker, nagluto baga ako sa uring.
Mala yan. Lalo lugod naglangkaw. Di ba? Linga si Sir Javier, nag-aircon, 3.5. Okay pa ako dyan. Pero kung 7,000 dahil ka man ibang pigagamit, ay yung gariburuahan naman niya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Dahil ka kan mabuisit na pikukumpara mo so konsumo mo sa ibang harong na grabe na so pagtipid mo dahil ko na ngani Sir Edgar Collantes brother pigamit so electric chair ko nagkukonsumo baga kikuryente ang electric chair dahil ko na ngani pigagamit so electric chair ko lalo lugo nagdagdag so sa kuyang konsumo yan. Kaya sabi ko, bako na makatarungan na singil na ini. Bako na. Gariya ko. So arin lugod. Tating experiment ko man eh. Kada bulan, nagbabawas ako ki gamit. Pig-urasan ko pati. Pig-susurat ko nga ni. Papig mo monitor ko. Mala yan. So simbagsa ko. Ma-request ka ngayon sir pag magpapalit ka ki metro. Mawawaran kang ikikuryente. Dahil kung ngayon aram, kumperang aldaw yan, kumperang si Mana. Buisit. Dahil ka kan uraga. Gari ba gusto sabi sa mo, bayan na yan sir pagreklamo, yun na yan. Yun na yan. Bayadan mo na. Dahil ka ibang paagi. Kudi tanggapon. Masakit man sa loob mo, tatanggapin mo, tawara kang choice. Wara kan choice, wara kitang choice mga albayano. Taang hadi ang nagbobot si Aliko. Di ba? Sinda ng hadi baga sa albay. Salbata ng pait ini. Naipit pa kitang commercial. Commercial mo na kita. Tudikan albay sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Abalik na tabi kita 12 minutos bago po mag alas 9. Ang oras na yan natod sa tuyak ang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Oras na yan natod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glendaong Bonggao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Bursi kang Tabaco, si Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi, si ABC President Kap Abila. Balik po mga tugang sa indong lingkod, Manny Moksea po ini. Si Ulbutana ngunyan pong aldaw kitanin Martes sa Petsados na kang Hulyo, taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan, alas 9. Kaya duro-diretso na tabi kita Ma'am Jo Manilag Cardaño. Okay man, kaya lang yan talaga ang ko duman, antig sususpitsaran ko so metro ang may problema. Yeah? Kaya sabi ko dapat pagadalan. Ikumpara sa mga nagastos, mga nakonsumo ko dati kaysa sa kunyan. Kung periton na ako na ako ungkuna sa neto, ay gari may diferensya ang laban. Yeah? Sige, oy mga tugang, so mga mahilig dyan. Ano mahilig? So mga gusto dyan magmilitar, gusto man niya maglawag sa Philippine Army, igwango niyang kipig hahanap na sobra sa 4,000 na mga individual na maging miyembro kang Philippine Army para panuan po sa bakanting pwesto kang Puwersas Armadas kang Pilipinas. Sabi duman sa Public Employment Service Office kang Daraga sa peso, nasa 800 slot ang pig-alokar kang Philippine Army para po sa Officer Candidate Course. Mantang nasa 4,029 slot man tabi ang pig-alokar sa Soldier Candidate Course para po sa taon 2024. Yo? So ining slot na 800 so sa officer ito. Yo? Sa Officer Candidate Course, OCC. So sa Candidate Soldier nasa 2,000 plus. Ang screening databi and registration gigibuhon po sa malilipot. Yo? Sa maabot na Hulyo 12. Hulyo 12, tandaan na nindo. Sa Biyernes, sa sunod na Biyernes. Sa mga taga First District. Diyan sa Malilipot, Hulyo 12. Diyan sa probinsya Amangkan Sorsogon sa Hulyo 17. And diyan po sa Libon sa Hulyo 22. Tarandaan na tabi nindong petsang iyan.
Katakod kay ni ang Armed Forces of the Philippines Service Aptitude Test o APSAT and the Army Qualifying Examination o AQE asin igwa po ki written examination o kaya SWE para po sa mga officer candidate course. Iyo, naka-schedule na gibuhon ini sa probinsya kang Albay sa Agosto 3. Agosto 3 so pag-exam kang APSAT. Iyo. August 3, igwa pa kamo ki panahon. Agosto 3 sa probinsya kang Albay and dyan sa Kamsur sa August 5, sundo 7. So pagpa-exam po ini kang APSAT. Iyo. So mga interesado, di mag-exam na muna kamo hata may bako yan basta-basta sana na makalaog kamo dyan. May mga proseso kamong agihan. So sa interesado databing mag-apply, ang pwede tabi nindong pwede na po kamong magparehistro gamit po ang link na sige. May link na tapos darahon databi ang sa indong screening process sa mga nagkakapirang dokumento arog po kang diploma, transcript of record, PSA, issued birth certificate, asin maski anong government issued ID. Yo. Sige. Apply na kamo. Tanganing maging miyembro kamo kang Philippine Army. Takaipuhan ngunyan, dakol ngunyan ang kaipuhan. Maray na mag-answeldo ngunyan kang Philippine Army. Kundi, bako yan basta-basta sa ang paglaog dyan. Dapat may mga agihan kamo ta. Pig-professionalize na bagayan. Bako yan so basta-basta sa nang maisog ka. Pag maisog ka, army ka na, dahil pwede yan. Dahil dyan pwede sumaisog na pag inuragan ka, mabunot ka kang badil mo, maparibo ka. Dahil nangon yan ang pwede. Kaya ito iyo, walang yaki, wala nga yaki, orak-oragon, di kami sana. Ay, dahil na pwede ngon yan. Pag ginibo mo yan, na miyembro ka kang Persas Armadas kang Pilipinas, sigurado, Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kay Rain Rose Bunagwa, good morning. Kay Ma'am Helen Grace Bulima. Sa higdaan. Kay Chairman Jodelyn Calyo. Pakaray Chairman. Hinuninin sa dam-dam. Pumakaray ka Chairman. Sa lupa. Mga pusing-pusing mo, baka maapod ka yan. Madapian ka. Si mong boses, iyo pala. Oy, mga tugang 4 minutos bago tabi mag alas 9. Sa higdaan. Mata naman si Chairman. Digdita naman po muna para mintras na tapuso na sa tuyang programa ngunya na Martes. Marike ni kay Chairman Jodelyn Calyo pa-applyon sa Army. Apply ka tabi Chairman sa Philippine Army. Ako lang hahanap ngunyan dyan kang Philippine Army. Pwede ka dumaan. Tita Verses, good morning tabi sa Coffee Hospital. Ingat tabi perming nag-walking-walking sa Ratchit, tita. Magayo na mag-walking-walking dyan. Kaya lang pagkahapon dakol ang tao dyan sa seawall may mga nagtitirinda na di. Magayo nun mag-walking kahali dyan sa may pier kang tabako. Pasiring duman tabi tita baga sa may Patima. Oro halawig na. Perti unon, ang sarong libot mo duman, talagang perti ang hinang mo. Naka-exercise ka na, nakalanghap ka panin, sariwang hangin, hali po sa dagat. Kundi, sa mga basura tabi dyan ay manindo pagtarapok sa dagat. Sa kubangon si Sakuyang mat binubla.
Sabi ni Chairman, Pago, dahil ko kaya magligid-ligid. Ang ligid-ligid sa moto, nagligid-ligid ka sa Boracay. Gusto mo magligid-ligid sa Boracay. Chairman Jodelyn Calyo, mag-apply ka sa Philippine Army. Matibay ka baga magligid-ligid. Sir Art Gomez, good morning. Sige mga tugang sangaran po kan sa tuyang mga katuwang sa programa yaon dyan ang MBY Dormitory kay Madam Aileen, kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao, siyempre kay City Councilor Riner Burse Cantabaco, Cons Irene Morales Paut, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abel, thank you kay Boss Bob, Capos Bilo Lotto Outlet. Sa ngaran po yan, kansamuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Sa ngaran man po nindo gabos mga parantabay niya to paki-share na lang kan sa tuyang programa nganing mahiling man kang iba. Param na po muna sa indong lingkod, Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Sa aga naman kita magiribanan 7 to 9, digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Domo arigato. Ringat po kita. Bye-bye! Si Manny Moksaya sa programa Serbisyo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World